kagayam pakaragsa kaklaon na iti kadayo amang padpadaan kadagiti amin nga uploads ti gayam yo. Kat sapay kumatadi kay tupulos mauma. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod man nga rod kinikapsat Susan sa napud managan tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kada Divina Balikdang ditabagulin from Torogi ti Dubai. Ni Jonel Curas dita Katutoran Norte Kamalinigan Cagayan, ni Kenneth Viloria dita Bugay Cagayan Valley. Kastiman ti kunani Kapsat Susan. Dirman ang biyanang, sakbay ti amin kayat kupay nga iladawan ti langawan with surak. Natayagak, napudaw, sexy kan napintas. Isu nga di naklon ko tinobyok, ado ti mangibagbaga akas lang nakajakpat ka no tinobyok, takas kanya kapintas tinagbalin akayan ayat na. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Ikasarakon ni Susan tatang. Ay Kate, andakin ka day taa, anak kao. No kap na kanyon ti tungkal maysa, nakayaw ti masuraw. Uwan tatang, masapo lang may kasarakon tinobyak, taamangan no maagaw ti sabalay. Ay, di mon paluspusan na jay, ta nakapimpintas sa balasang. Tapno amam na riyaw. Apalan da ka ng iti kakasinsin mo abaak. Nagswerte ka kanaw ta kinayat na ka tinapintas kan seksi abalasang. Nagtayag pa'y ababay. Apay, andat na may anangaram kan kuana. Apaya kinayat na ka. Unay kayo matantatang. Kaslawan bilib yun diti anak yo. Gwapo akmag. Apay nalaadak aya amay dilig ka ni Susan. Ha? Ay, sa bagay. Oo na. Medyo nataer ka mudkit day, anak kaw. Ang mas daawak lata. Noon yat kinayat nakin ka. Kat saan ka mutapak nang? Ay, kat talaga kasta. At siguro mat na idumduma karismak a kinayat na kanyak. Depende nga men, iti karisma day ta, tatang. Adda ko mamut mangayat kanyak. Akas ka ni Susan kapintas anak kao. Ha? Apay, kaya tiyamanang ti mga sawa, tatang. Uwan ko mga raon. Naggarigat mat ti lumakay nga awan katakunay-nay na. Nagrunay tata adan nobyam. Mga sawa kan taon. Siyempre, adan ton bukod mo a pamilya. Isa kasapulak ti kadwa, anak kao. Ket ure adan ton asawak, di kay mo't mabali na baybayan, tatang. Basta kayat ko ti mga sawa, anak kao. Isungag sapulak man mo't iti asawaag. Gamtay ko mamot na pintas akas itinubyam ti matumpungak. Oh no, ada pa'y balasang akam sa tinubyam. Ha? Anda ka kabsar na, ngam naasawaan damat amin ang. Ay, sayang nga ron ano kasta. Baak nga antina ang tiadaratang. Ha? Napintas. Wan mag. Ure bakitan ngam napintas. Asino nga antina na ita? Nakit-kitak nga tan? Diya ka mo ah. Ngam ex-abroad na diya tatang. Nabayagan na nag-forgod dito Pilipinas. Nabayag ang nagtrabaho iti abroad. Inton bigatan ti kasarta Susan, my love. Naragsak ka karay. Launay antario, si Kangay. Ay na, siya kung ti kararagsakan alalaki dito irabaw ti daga. Gamin, kasken ka ti agbalin nga asawak. Ado nga ro ti mapapal kanyak. Uri ni tatang apalan nak. Tanapintas ka no ti agbalin nga asawak. Aniya? Isa nagasatakin ka, Susan, my love. Basta dagiti karim di mo liplipatan. Uy, la. Pagbalinan kanto a senyorita iti denak. Di kanto agrigat apolos. Di kanto agbannog. Ken ited ko amin ang masapsapol mo. Sapay ko tasanto nga itayab ti kali dagita akarim kanyak, Dario. Si Kagayam, ti ibagbaga ti anak ko nga ikit ni Susan, kabsat. Ha? Ay, uwan, kapsat.
Abalayan gayam taka nakatinasawa ti anak mo. Mabalinlat ka. Ang anya ka ni tainagan mo, ading. Siyak ni Marlene. Wow! Nagpintas anagan. Kasmatlay ti kapintas mo, ading Marlin. Siyak gayam ni Mundo. Nice meeting you, Mang Mundo. Agkaabay lang ti barangay tayaw. Ngam itakala ang makita, Marlin. Nabayagak ngamin ijay abroad, abalayan. Mabalinta ka na iti agsala. Ta pag-istoryaan ta. Ha? Ay katuan Manong Mundo. Nalpasan ti kasarta, Susan, my love. Dito ita pala balay ni Tatang Agnald, Ta awan pa'y matbukod ta balay. Kagwan Dario. Aywan, makasid si Daak iti bulalo. Agluto ka man, iso ti pangaldawan tayo. Sige, my love. Arigla daw. Ngam inak pa'y gumatang iji-ili iti lutwak abulalo, Sana balit, asidagmag. Mabiitak lang, my love. O sige tay turog ko pa'y nga ron. Huston to no nakaluto ka, anya. Di nakririingan di ka pa'y nakaluto, wan. Riingan naktulatan no pananganan. Makapaikaw amat manang. Awanan ni Susan aka nakak dito'y balay. Inyawi din ni Daryong asawa na. Ay, wan nga rod Marlene. Oray siya nga rod. Maikawa akmat. Ay, biglaan mo nga mintipan na asawa na. Ngam nadlaw ko man anasingpat di asawa na manang. Saan unay anataer, ngam kasla nasingpat. Ay talaga anasingpet day jay kabagis. Ananwam nga tigwapo no barumbado mo't. No kadagituyan na panawan. Saanan nga uso day tagwapo partner. No lakit dita nasingpet kan responsable. Awan problema. Wala, uray siyak mata. Jakit kita unti lang Uray na laan, basta napintas ti ukali na. Wala, saan ka mata mabsog dita? Mabsog ka nga rod amang ming latan ni tigwapo partner mo. Nga uray awa magkarga ta tiyan mo. Ay, si kamot kag lablaba Daryaw. Apay awan trabaho mita. Anda tatang. Ngam nasapa pa'y may. Labaak pa'y ti kawasmi ka ni Susan, tanay. Naurnong gaya man ti murang may. Apay jay asawa ngay. Isot si paglabaam Aldaw taon na makaring na dyan natang. Di yuriringan ta mga no madisturbaw. Nga raw. Nagladaw nga agririay. Pangal daw to no agriing. Alas 11, wano alas 12 nga agririing. Wanta ta. Kasda ti nakairwaman na pa nagriing. Apay nga ya kasgay. Kan manipod nagdinakayaw. Diyak pa'y napuutan ang naginaw kan naglutaw. Si kamat amin ti mga aramid ka nagita anak kaw. Uy, pasit amin nang iti karik dahi takin ko na, tatang? Karim nga. Karik nga agbalin na senyorita diti balay. Diyak pagtrabaho na pulaws. Anya, isa di yu disturbo, no, kasi nakaturog. Tapno saan na makaungat. Bye-bye anyo lang. So, laki na yan nakastamot gayam tin karkarim kan kuana. Ay madi ati kasta nakaw. Pagtrabahwam jay asawam. Di mo panuinuyan tagram. Awan anderen nakaano kasta. Sana balin tata? Tinapatag. Masurot amin apagayatan na tapno awan rumso ariri. Tatang, anyat masida. Right. Nakariing kan balasang kaw. Inlutuan na kamot ni Daryaw iti pork adobaw. In kamanganan Sige nga ro tatang tani mabisi na ka nagring. Hayamat eksakto lakit lang abkon di soyaab na.
Nagbagsait. Apay akas jay. Nagaangot mo tisang auti manugang kaon. Din samot ag tutut bras. Ken ada sa bali ana say upkaw idi limabas dito'y ayan kaw. Na ang dod. Kasla saan ba't akas jay idi? Nabang lumot idi balasang pay. Tatunggal umay dito balay idi kat nagpigsa ti bang luna. Ngam ita, kasla saan mutan ngagdigligaws. Naimbag nga oras mawa balayan. Mabalinti umay. Ah, nay, si Kamagaya mabalayan. Ala, sumrak ka. Umay ka. Agyaman na kabalayan. At nakadindi ka bagis mau Marlene? Awan, ada. Aday jay likod. Sibsibugan na dagiti masitas na. Apay, anya tibagam kwa na abalayan. Ay, napatag abalayan. Akin, secret pa ilaang. Iso pala ang tipangibagak iti na ito. Mabait lang nga road tayo bak, abalayan. Ala, apay nga agarom ka kanya kat agabalayan tamang mundo. Saan adatati po nung agabalayan? Da kami iti kabsat mo, Marlene. Awan mo't dakas na no agaramak kasan ka day. Wano, ada ay agungat. Awan mo't kiti ay. Ngam anya. Anya kumamot ti kinayat mo kanyak ngay. Kat bakbakatan akon. Saan akon ang makaanak? Kasapulak ti katakunay-nay. Saan nga anak ti kasapulak no di kat asawa? Kabinadang iti biyag. Sikati kayat ko nga agbalin nga asawa, Marlene. No, ikanak iti gundaway Kinapudno na. Talaga akayat ko kumapay ti makiasawa. Ngamtay kumaubing abaro ti kayat ko ngagbalin nga asawa. Tapno addan tumang bagkat kanyak inton saan ako na makapagna. Ngamawan mo't mauray ko nga agaram kanyak nga ubing. Si kamot latin na ilawan ang agaram kanya. Ha? Ekit aklunan na kaminan Napigsak pa'y mo't ngagbagkat no day tati sapsapulang. No kayat mo, testingan ta. Bagkatan ka, kayat mo. Ay saan si kamot. Alang nga rod, ikanak iti gundaway ko amang panunot iti idat-daton mo nga ayat. Tani, narigat ti agdardara sudos amang gandang. Sige, Marlene. Ngam di mo kuman ibaybayag Makalawas ko malaang ti panagpanunot mo. Tanay, mapanan ti tawain. Lakay ken baketan. Sambutan ta ti panawain. Apay, kayat mo pa'y ayati makiasawa ka bagis. Ay, nagrigat mo't ti awan kadkadwa naman ang. May mayat mo't laang tay addam ako na akabinada ang bayat ti panagbaket. Iso nga aklunag san ni mundo. Tadakan ka day Saan ka aparitan? Tamadlaw mo nga da pa nagustom kan kwa na. Iso asi ka ati makamong agdesisyon. Total na singpa mo ni abalayan. Awan dakes na kabagis. Nay, imbag man ta nakapasyar ka, Susan. Kahit kumusta ta da asawa na ngay anak ko. Mayat ananang. In-enjoyak ti kada tasawak. Lumuklok maggamutan. Nay, kita amangan no masubra am ti lukmag mo. May mayat mo lang tay sigod a pambagame. Uray lumukmag ako na. Tadama asawa kon. Anisaan di mo mabaybayan ta bagay maanak ko. Nga uray ada nasawam. Masaduta ko nga gurnurno si tibagik. Adula amin dayta. Kan nagpapintasak. Amangan no kunaan nagiti tao nga adda sa bala pagpapapintasak. Diyak kaya ti machismis nanang. Aywan, pudno ayan sinadamag ko.
Adda ka no, nagkinawatan da katugangak ka ni Auntie Marlene. Nanak ko. Di lagbayin mo nanti. Bakbakitan lang arudin. Bay-bay ama. No isuti kayat na. Biyag na mo day ta. Kanawa mo dakas na. Bakbakitan lang arudin. Ay na, sigurado nga isukat dan tumalang day dyan. Imposible asan nga agbirok ni tatang itiububing nga misaw. Agsangit tulang nanti. Ayan na yata kasarita man. Agdigdigos, anak ko. Ay na, auntie, bakit kayon? Makiasawa kayo pailahan? Susan, Ititay na bakit yun ay na. Ang mga isukat na kayon to ni tatang. ha? Nasingpot mo ti ko nakti katugangam. Nasingpot? Ano nasingpot? Nga mapay ti kunayo, di na kayo nga tamaumaan ni tatang. Ang mga nagsapol iti ubing dayjay. Ay, kaasi kayo tulang. Ha? Iso ano siya ti masurot, uray saan kayo na makiasawan ti. Agbakbakit kayo lata na balasang. May mayat pa'y. Nalpasan ti kasarta. Isu nga agnad kan diti balay, Marlene. Mundo tagasawatan. Uray kontra ni Susan akaanak iti relasyon ta. Pagyamanak ta inlaban naklata. Katuon ta ay ayatan kakit nga raw. Kat agyamanak ta kinayat nak. Gam kasanungay, agkakabalay tayon nga upat kada Susan. Sana balay ta duamat ti kwarto to'y balay. Ay, sa bagay, bayat ti panaglabas ti aldaw. Maawat tumot laeng ti kaanakak ti panagasawa ta. Susan bakit? Anda ginatang ko as shampoo kan bath soap. Nabanglo na giti asabon. Ang utom ka rin. Ha? Ni, apay na kita, kadyak man nagpagatang iti kasta. Pasarabok nga rodkin ka. Usaram ka din no madamdama, ta padasam no mayat matlaang. Masadotak nga agdigos, naglamin. Apay, di ka kadimas sikuran saan nga agdingdigos. Sa baling aminan ti payod mo. Diyak maangot. Ta na-immune ka siguro iti angot mo. Ngam no sa bali ti makaangot. Talaga asabalin, bakit? Agdigos ka mo't atan eh. Naglanit pa'y katabok mo. Kan ag-exercise ka. Saan lang agid idatir aramidam. Tanay, grabe ti limbok magam. Nagmature mo tarupa mo ni dilimbok mag ka. Apay aya pa kasi kuram day tadaryo. Kun may saadan asawak, saan na masapon nga agpapintasak? Saan nakasta ti kayat ko asawin? Di ore man saan ka ngagpapintas. Basta agdigos ka kumamot bakit? Masadutak nga rod. Anya pa'y laga po ayakad na lang nga rod asawa kon. Agdigos sakto ano kayat ko. Di nakpilitan takagurgurak ti mamanmandaran. Ay na, nagbanglumot to'y darling kaon. Kadindigos naman ay. Darling, takababain mo't no na ang dudak amakiabay kan ka. Naimbagla din. Saan kakas ijay ka anakam, asaan ama nagdigos. Bakit ka ngam isaw? Ngam kitaam tilangayo adwa. Kasla agkatawunan kayon. Tadi namut amo nga ornusan ti bagina. Kaslamot naganakan iti limawan no indam. Kat awan pa'y mo't anak na kandaryaw. Kaslapay kat adda apo ko nan Na-challenge sak ngamin iti imbagbaga na kanyak idi, darling. Nga isukat nakto kano, tabakbaketan akon. Agbirok kanto kano iti ubing ngam siya. Ay saan? Ding tumapasamak na ita, darling. Si kalaeng ti asawak. Aging kat maudi nga anges kaw. Ay na, nagrigat mo ti bumangonan aya, nagdagsan ti bagik. Kumanuti ka, Susan. Mapantiturog ko lang. Inak nga rod kumisbo kumangam nagrigat ti bumangon. Ay, basigla pa nagkutim, magunggunan to'y kama. Nakasanaw, nakalukluk magkamot ngaminan. Kan sa bali man ang tipayod mo. Di ka man nagdigusan? Manong aldawan nakasta ka, Susan?
Naglambing tagdigos. Amo mo tama naglamlaminak. Sana bali tanagdira mo usak iti kalman. Ay, nan, tayo jayak man sala sa maturugan. Jak makaagos iti nasayat iti silid. Ta ang dudmat ti masayop ko nito. Kung di mapangka, awang problema kanya. Rabiin nga mawampay lang ni Dario tatang. Nay, apay anyat pakadanakin ka aya. Ag overtime, iti trabaho na. Awang matimbaga na kasta. Awagan mi ti cellphone na Diyak nga ron makontak ti cellphone na tatang. Ang mga nunalubat. Kan ang mga sumangpet-metla no madamdama. Adala siguro nangawis kan kuana anag siya. Adakan. Nagturo kami di rabi eh. Hindi pala na kumparik. Nan, naglisi ka tagpulisak. Maladaw ako niti trabaho. Apay adi ka nagawid di rabi eh. Si Maduta ko, nag-shot kami ti kumparik. Parbango na nindinalpas ti shot may. Apay nga kasta ka. Di ka magpakada iti sa di naman napapanamon. Agdanda naga ka mangururay kan ka dito balay. Sige, tagdigos akon. Maladaw akon. Susan, ornosem man matabagim. Naglusyang kan. Di ka pa'y agdigdigusan. Anya ngay day tanga itsura. Kaslasaan matan asi ka jay Susan aka nakakana-pintas. Kan sexy di balasan. Agsagay-say ka man mat. Agtutbras ka. Apay aya pa kasikuran nyo dayta ka saan matada kayo takim bagi iti bagi kanti. Kan may sa iti anya pa'y laga pong agpapinta sa kadama asawa kon. Kaanakan, saan aga po taadan asawam kat baybay ang matan ti bagim. Ay na, uray kastoy ko takampante akadinak to isukat na sawak, taubingak pa, anti. Si kakit di ati rumbang agpapintas tabakit kan. Ha? Talagang ay sukat na kanitatang nubaybay am tabagim, anti. Maminsan ladi kagdigo sa kamang ano'y sukat na kan. Susan, Angam nila kay ko, uray makatawa na dya kagdigdigos. Dinak to isukat dayjay. Tasyak lang tayayatin na. Kan kaubingak, sa anak pa'y abakot. ay, bala. Sapay ko mga rod, tadi na kanto isukat nga agpaiso ti asawam. Ne, anyat urasan. Rabi imutan, ngam awan pa'y ladya asawam. Ni, jak mo naputan ti urasan. Dis oras man ti rabiin nga mawampay lang ni Dario. Kanayon mutan amarabyan nga agawid ti asawam. Pasaray saan pa yan nga agawid no daduma. Apay, pagturturugan na. Iji balay ti kumpare na aanti. Kanayon ka nung amin ti syatda ijay. Rinabiing ag syatda. Nakaturog pa'y lang ni Dario. Madlaw anapuyatan iti husto. Parbangonan iti simmangpet. Ni, adda umawag iti cellphone na. Inayadak nga ala ang ti cellphone na iti abay na. Pa Ricardo nga tinagan ti umawawag. Talmagaklaan ngamjak agsasauman. Hello, babes! Nalipatan to yung wallet mo dito yung hotel ang nagturugan ta. Sino dito eh? Ha? Hello? Hello? Nagariwawa ka, Susan. Bumangon ka man, Dario? Sino di mawag ka babae? Nalipatam ka no ti wallet mo iti hotel ang nagturugan niyo. Anyat naganti mawagaya. Pa Ricardo, tinagan di mawag dito cellphone mo. Ay, ni pa Ricardo matgayam. Jay kumparik na jay. Kumpare nga? Babae, kumpare. Katisumat. Tumboy na jay kumparik. Tumboy nga? Kano babes tiyawag na kan ka, kumpare. Dinak man ang lilawan. Ibagam tagpay so kanyak. Natiliwan ka lang arudan, naglibak ka pa lang. Kaano pa yung agbababae ka? Sumumbat ka! Kaano pa luklukwan nakdaryaw? Manipo di saan kan ngagdigdigos. Aniya! Saan asina adagos ti solusyon iti dayta, kaanakan? Agsarita kayo pa'y anaimbag kinitaryo. Mantya ko, auntie.
Awanan ti rumba nga pagsaritaan mi. Tamanipod inapak. Sana na nagawawid dito'y balay. Ang mga numabutang laeng. Talaga kit di babae na ti pinili na. Di na replyan kan sungsungbatan ti awag ko kang kuana. Isa man jakon. Naumakon. Pumanawak ki din. Kaanakan. Diyak lang pagaro pagkabalan nakaguliban dyan sa wakanti. Mabainak paikit din ka na kayo. Imbagbagak hindi nga isukat na kayon to ni tatang iti ubing ngamda kayo. Ngam siyak matgayam tin sukat dan. Pasensya kayon, ano na kaisawa kiti sana nasayaat ka na kayo hindi anti. Malalipatan mo na kaanakan. Awan kanyak day chayan. Bye-bye amon day ta. Pudno ang mababaina kiti ikit ko gapo kadagiti imbagbagak kan kuana. Pimanawak nga rod katyamok ag nanayonan ti panagsinami ti asawa. Ngam nakamiris matlaan kat sininaan na ti babae na kat inayayo na ti asawa. Nagpakawan kat nagkariadinan ulitan ti inaramid na. Kat kaputayayat taklatamat ti asawa pinakawan ko nga rod kat nangabarwanan kami manan. Alakastan, tugayem mo, Susan. Alaga gayam, ditan din nagpatinggaan day tapakasaritaan, diti drama tayo. Manang Biyana! In your nose, para iti script kan iti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Hello kagayam, matutudong aldaw iti tunggal maysa. Kabarbaro man na nakapadasan ti may patangatang diti drama aman ng biyanang diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti amin makablaawa mampay ni Linlin kan Freddy Juanites, Mary Rose Romero dita San Mariano Isabela kan Marites Nalika. Intay nga rod basaan ti kapadasan ni Kabsat Dina San Napudno Anagan. Dear manang biyanang, ada na nobya kapadak a babae. Padak a babae kunak talakyanak. Sana maawatan ti amak ti kinataok, iso adi na kaya ti kadat nobya. Ngam oray tumbuyak, adalat tamat lalaki nga aram kanyak, banag a pakasurunak launay. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanamasa, agpaludak man. Nay, kalulod mo lay di kalman, agload ka manan, anday. Nalipatak na rod ngayon register. Kat aday nawagak isa naibusan Ay, sayang nga rod Ay, dwa kaya man number to ipalod ko na. Nanay, akin number dito'y may sangay. Di yung damagan. Man nakibiyang kay launay mo at tindera. Ha? Dahil takot ti madi ka na kayong aglaklakaw. Nagado ti pakibibiyangan niyo. Aglako kay lakad Sana dahil ta makibibiyang tiraramidon niyo. Nay, nagdamagaklaan mo't andi baro. Talaga kit di man nakibiyang kayo na. Kat no dito tersenam ti istambayan nagtichismo sa apadam. Nalala, yag munti numero aludak barok taludakon. Di kan agungay. Anya, nukasta nagungot man anjay anak ko dito istormo, Marimasa. Ay, wan mare ngam jak tinutupan. Binaybayak tamangan numadita aldaw na. Ay na, paspasensya amon jay anak ko, Maray. Ay, amo mo ti ugalinan. Ada tay chimpaw, anasimpay. Ada mo tay aldaw, anak kaung-ungay. Ay, darigat asalaan ti ugali jay anak ko, Maray. Wan nga rod Apay nga takas dya anak mo. Kahit saan kayo matakas dya iti day dilakay mo. Timawid siguro, ijay baak nga antina. Kas jay gamin ti ugali jay baak nga ipag ko kay. Nagrigat at tumtumpungan ti ugali na. Ay, talaga siguro ang adda ti kakastatat tao. Ay, ato yung tigat-gata nga maray. Agyaman nak Maray. Oh, at tuy mo ti bayad ko. Apay anak ko, anyaman tinakabadtre pa mo na ya. Apay nga inong ungtam ka na ni Marimasa. Kitagpay sumatamin ngayong bagbagakin ko na. Pasig da amin aman nakibiyang kan chismosang agis istor dito yung lugar tayo. Ay, di mo isa pasap anak ko. Tasaan mo nga amin kas iti pampamunutam. Basta may sa ni nanama sa kadakwada na.
Aklunan naman kan saan, talaga aman nakibiyang na jay. Nagdamag ka no lang. Ay, no akin number iti maysa nga impaload mo. Apay, masapala damagan na dayta. Talaga akit di aman nakibiyang Ugad, papanam nga rod man ay nanak ka. Anya day ta naka-eco bag nga igam mo ngay. Pangipanam dita. Litson manok na tinanang. Imbatik di may sa alupong, si Dayaw. Pagipanam ngay dita. Inak itad ijar arma ka. Naumakanon iti litson baboy. Sa litson manok mo't itaa. Apay, di nakapay aya binasted ni Dina. Di orebas tudan nak. Ay ayatet tulat ta. Iso nga minti dream girl ko nanang. Tumboy mo day jay anak ka. Apay, awan ka din ti sabaling armam. Agin tutumboy na dayjay. Kun kuna na lang tikas jay. Iso nga armak latta. Taamok amatin nagtumot lang tirik na kanyak nanang. Ni, anya man nandatain sangput mo, Andi. Litsong manok di na. Di ba't po naman na umakan iti litsong baboy? Iso litsong manok ti ginatang ko. Ay na, naggastos ka man nun, Andi. Ayos lang. Awan problema di na. Aywan, naawat mo ka ni di inload ko kin kay di na minsan nakalaman? Ay, un. Diya ko nakatext ta busy ak nga minidikot. Ay, di ka nga nag-reply ka niya. Iso nga amuklatan nga awan load mo. Iso linudan ka. Ay, kastaya. Ako, thank you nga rod, Andi. Bakit? Anya nga, hindi na. Kaano nga yung aklunan nak? Aklunan na kun Di kan samot makaawat, Andi. Amumot alakyanak, armonak. Awan sama respetum kanya kon. Ha? Saan mata? Dakkel to, pa'y ti respeto kan ka. Ay ayatin ka nga na talaga. Babae ti kayat ko, sana lalaki, Andi. Kanamom nga danubyak, aping agaram ka kanyak. Barkada lang ti pangibilbilangakan ka. Ore, tumboy ka ata na pintas ka matlat ta. Saan to, pa'y madlawa tumboy ka? Ta atidog ti buok mo. Kan naghinhin ka. Adaya tumboy akasta. Ha? Marikrik na, di na. Saan asikat ti tumboy? Jay GF mo ti tumboy. Ay, sana pud no dayta. Siyak ti tumboy, talalaki ti riknak, Andi. Iso asorya, ngamawan na pulos tinamnamam kanyak. Namin nadumot ngayong bagak daytagan ka. Sardangan nak kuman nga arman tani. Mapunpunwa na kon, Andi. Di na ko mapagsardangan nga agarapin ka, pangasim. Oray ka na yung nakabastudan. Basta di naklapdan nga agarapin ka. Pakaragsakak namin ti umay mangsarsarong karkan ka. Mabangbang aranak ang makakita ka di na. Ay, makamu ka, Andi. Natangkan na talaga ti ulom. Masursurunak iti dayjing, Andi. Dagulit. Amo na lang arudan ang babae iti kayat ko. Ngam agragot pa'y lang agaram kanyak. Okay, anya man hintintid na kin ka. Litson man na. Impasidak ka ni tatang ko. Sayang dagita nga itid na kin ka, No pagsardingan mo nga agaram kin ka, Dina. Bye-bye am laeng. Tapno libre ti si daeng. Anya? Madurmanak nga rod. Nagado nga babalasa nga mabalin ng arman ngam syakit din tinapili na pagdatunan. Basta awatem amin nga itid na kin ka, ta sayang. Basta di nakalakit di puresain na mga klon kin kwa na. Saan matkid di, Sarah? Ay, padasan na timang puwersa kanyak tamakaraman. Aklunem kit din yan, data. Iso ki may parbang parakan ka din Makapadurman mo dahil tangay bagbagayo, tatang. Makapadurman nga. Lalaki, tirumbang nga parakan ka. Sana padam a babae. Sinaamkit din na dya, Sara. Tani anday ti pakiinayatam. Manjak, ni Sarah ti kayat kong asawahan, tatang. Makiasawa kayo kinday ni ti lalaki tap naganak kayo. Nay, mapanan ti tawan. Saan kayo to na makaanak no bumakit kayo? Hindi oreawan anak mi, basta gininayat kami, tatang. Apay, masigurado yaw no da kayong tulat ta, aginggat ingana. Awan to nga ta, tiyagbaliw ka na kayo. Napintas ni Sara. Adulat ta, ti agaram ken kuana, anak kaw.
Kasanaw no makasapol iti lalaki amang ikasartoken ko na. Ay na, din tumapasamak day ta. Di na maraming ti mangisukat kanyak tatang. Siyak lang tay ayaten na. Tata Anton, sublatan kayo ng mga wit ita binaklayo abagas. Ha? Ay, saanan ba raw? Kabala. Lakit din. Siya kung timang baklay iti dayta. Tay tulad ko iji balayo. Nalaman nga ron ba raw? Sika ti makaamaw. Ket agyaman ak adto ti kumboy mao anday. Ay sus, saanan tata? Tulong ko nga roday dyan. Diyak pabayaran. Ala, ay nakababain abarok. Nataktakan. Awan mo't nakataktakak, tata. Makino maklangan. Mabitla ay wag. Awan mo't gayam danom mainumay. Pagsaksak doon nyo ay tata. Gatangan may iji store tinanom may. Ta nagaburan mo't tayo ubog pagsaksak doon may. Sige. Yagyo ti galon tayo naggumatang iji store, tata. Ay, sanay. Saktaon baraw. Sakon. Yagyo kit din ti galon. Kan di kay mangta di ti pagbayad. Ta sakon ti mangbayad. Ada kwartak dito, uy. Hey, pasensyaan yun jay anak ko, no? Kanayon nga umay ije balayaw, pari ang taon. Ay na kami kit di pasensyaan na tatunggal umay balay katila maaramid na trabaho ijay. Diyak ko ba kaya't ngagtrabaho ng ipilit na mat. Pasit kanaw ti panagayat na kanidira ti kas nga aramidin na maray. Hay, natangken mo ti ulo jay anak ko. Amo na atumboy jay anak mo nga ararmon na. Ay, di laagbain. Bay amla maray. Mayat ka di tapno matinag ko matirik na jay anak ko kenkwana. Nasingput mo jay anak mo. Nagagat pa Wen ngem ay na. Saan amaaw-awatan ti ugali na no daduma. Addaal daw anasimpay. Adamu aldaw amuday. Gagangay na Ure mo da tayo no maminsan. Adda kastang style tayo. Hey, una, ngam nakaraw jay anak ko, paray. Kan, di mo ada nubya, ni di na nga anak mo, paray. Aglaraman nga raw namang nobya. No agas asta. Kunamberlan punpun no alalaki. Aglaraman. Jak kanunungan teraramidin na. Agbasbaso lang, tikas niya nga aramidin na. Kunak nga raw dalalayngan ko man ni Anding Arman tapno agbawing kan ko na. Nadayo ang mapasamak ti kasta, paray. Jakpat siya, nakayatan ni di na ti anak ka. Imposible day ta, paray. Awan ti imposible, no talaga nga isura tinaikari para titunggal may sa, maray. Sara, makadlawak ka na. Tunggal ang kita ta. Ta cellphone mo latan tayan ti atensyon mo. Ha? Kwa, adalabas basa. Manon nga aldaw nga danadlaw ko kan ka. Kasla timamnay kan kanyak, Sara. Ha? Apay ka di. Maumuma ka din kanyak. Kwa. Ay, kasano nga ta ti panangirugik ang mangibaga iti daytoy di na. Apay. Anya day ta, Sara. O kwa, maburburi nga ngaminan iti relasyon ta di na. Anya. Ay, Sara pangasim. Di nakrabakan iti kasta. Amumot no kasano ti panagayat ko kan ka. Sana ka mang rabrabak di na. Kaya't kunti mang bukal iti bukod ko a pamilya. Iso nasaysaya at sano, agsinatan. Kat sumapul kamot iti lalaki a pakiin na yatam. Tapno makabukal kamot iti pamilyam. Ni, apay akastamat kan ti pagbagam, Sara. Awan matamo ka nagkurangakan ka. Itad ko amin ang kasapulam. Amin nakitawam, itad ko. Bastag sinatan din na. Maawatan na kuma.
Kayat kun nga urnusan ti biyag ko. Sana mabalin. Jack, umanugot basta sinanaklatan. Si kalang ti para kanyak. Katsak mo ti para kan ka, Sara. Pangasim, di naksinaan. Ay, apay nga inom ka din na. Itaman pa ay. Tulungan da ka matatang. Jack, makontak ni Sara. Apay, ayan na. Jack, mo Sinsinanak nga minan ngam Jack manugot tatang. Nay, napintasan na magdayta anak ka. Ayayatag ni Sara tatang. Awan serbiti biyag ko na mapukaw ko ti ayatag. Malampasam tumot lang, naita anak ka. Sige, isangit mo lang. Naimbag nga oras mo manong Ernesto. Anda ka din ni Sara. Ay, karuror na, di nagas tinobyo na. Anya, nukasta. Nagsakit tararamidan di kapsat mo kanyang manong. Inalilaw na. Isugaya makayat na ko na sinaan tantan sa bali na. Nalala, sumrak ka pa eh. Sa mga ano niya ti panunutan, nagititat tao ang makakita kin ka, no jayan tiri daw. Hagya manong. Uraya ka sumangpot ni Sara, mabalin. Oo na, mabalin din na. Sige, agtugaw ka. Hagya manak. Aywan, rumwarag gayam tayo nakgumatang itiinuman ta. Pangururayan taga ni Sara. Nakasyat kan samantan. Basit la ininom ko. Danggayan nak nga ginom manong Ernesto. Inak gumatang itiinuman ta. Ang damat arag di timalay. No, kayat mo Ano, tiidul-dulin ko nga arak. Sige nga Rodan. Isunti naman ta. Tapno sana ka na rumwar. Manong Ernesto. Ayan mo, Sara. Ururayan na ka ni Dina di tibalay. Jack agawid no adda dita dayta adina manong. Dagunit dayta tao. Imbagak lang nga rodo na jakon kayat. Ngam ipilit na lang ti pagina kanya. Kasano nga rulen? Di na kaya't agawid. Nabartekan. Si kanti makamuken ko na manong. Basta kayat ko naliklikan ni Dina. Ayan ko. Apay ngawan kawas ko. Kaabay ka pa Manong Ernesto. Sorry, Dina. Agpadata na kainom ni Rabi. Kaya nailawan ta. Anya? Awanan kay Tibain. Apay ang ginundawayan na ako. Apay. Saan ka ginuntawayan? Nagayatan ta adwa tinapasamak. Nakainom ta adwa. Sorry talaga. Sorry. Go. Ay, papay, anyat mapaspasabakin ka din Apay ngagbakbakwar ka. Masikaw ka, tatang. Anya? Masikaw? Apay, adan ayan robyong anak ka. Awan ng ginundawayan, dak. Sino alalaki na ita? Amam. Ibagam, kayat ko ang makasalita. Uno saan, intag darum adagosan. Awanan bain no asino man na ita. Saanan, tatang. Diyak kaya't ti may babain. Kabsat ni Sara, tinakasikog kanyak. Anya? Pinwersa na kakaday? Wanaw. Diyak mo. Nabartag kami ngagpadpada. Naginom kami ngamin. Kat nabartag akon. Diyak ko na mo din nararamid ko. Anya?
Apay nga na naginom kayaw. Kaya't ko lang kumakailiw-liwag tinaramid ni Sara kanyak tatang. Gamkas jay matun tinapasamag. Nakasaganak amang kasarkan ka din na. Amok ngawan riknam kanyak. Ngam siyak. Adda. Ay ayatin ka. Tagdarak ti sikog mo. Tumukno sa dilangit ti gurak kan ka. Ngam ipagpagapok iti sikog ko. Iso sige. Umanugutak ka makikalay sa kan ka, Ernesto. Oh, agyamanak. Wen, rumbang lang agkasartan. Taadan ton anak ta. Sapay ko ma. Ta maayat naktumat la di na. Ay na, nakaragragsakak maray. Ngamin, makiasawan jay anak kaw. Ikasardan iti mabiait. Ay, uwin nga raw pare. Ay, mayat talalaki mo lati pakiasawaan na. Wan nga raw. Oh, resaan ani andi tinakatuluyan na. At least, asawaan na ang tilalakay. Nagbalbaliwan di anak kaw. Saan atumbaw? Adamat lata siguro pa nagtumboy na. Hanggang saan una yan, ta masikugat nga roday. Ngam ni Anday, kanayon analiday, taasawaan dan ni Dina. Wan nga raw. Ala, andi ngayam latan ni anday maray. Ibagam, ang makasarak tumot lang, iti para ken kuana. Nagkasar ka mat gaya man, Sara. Wendi na, inlimid mi ti pa nagkasar mi iti nobyo. Kat masikog akon. Agpadata na masikog. Wan nga rod. Kaya't ka kumaasi di rin, Sara. Kaya't ka pabasulan gapi ti kastyo nagtungpalak ngam. Saanin? Taadaditan. Ay, sorry, Dina Sa nabalit nasingpat ni manong ko. Di na kanto pasangitin day jay. Nagrigat ngam pilpilitak ti bagi ka mangayat iti kabsat mo, Sara. Kaya't ko ti madaan iti bukod ko a pamilya. Wen rumbang laing Dina. Kaya't idawdawat ko. Nga agbalin kanto anaragsak iti dan na ti kabsat ko. Rabiin ngam awampay laang ni Ernesto tatang. Kunana adagasanak diti balay apaman amalpas ti biyahe na. Paumay siguro na jayan. Apay, awan-awag na ay. Awan nga rod tatang. Di na matrepreplyan ti text ko. Diyak mo't maawagan. Ang mga awan signal ti cellphone na. Ah, ni Sara ti umawag. Hello, Sara. Hello, Dina! Ni Manong Ernesto! Nadisgrasya ka no katintaray day sa hospital! Anya, kumusta ka nun? Dina! Sana ka no na ispal tibiyag ni Manong! Anya, Anak kaw, di ka unay agladladingit o ay malampas ang tubot lang na ita. apay ano pa'y nasursuro kun nga inayat ni Ernesto. Isumot ti pan nakapukaw ko kan kuana tatang. Anya nga raw, awan mabalin tayo na nakaw. Aging gala siguro ija tibiyag na. Tatang, Nalabit, at apay napimpinta sa plano ti Diyos para ken ka, anak ko. Kada kayo, nga gina. Papadam Anday. Anya dagita imut mo. Diaper, gatas, ken tintinapay na nang. Pangipanam dita. Itad ko iti anak ni Dina. Anya? Nawaya man ni Dina na nang. Isa mabalin-banan nga armain. Balo mo tan. Anya? Diyak kaya't nga gastos ka gapulang iti anak ko, Andy. Di naklabdang tapakaragsakak ter aramidak Dina. Tababang na itang aramidak. May pariknak ti panagayat ko ken ka. Adon ti naglabasak, Andy, ngam kaya't nakpayla ang arman. Wana, awan nagbaliw kanyak. Ay ayatin kalata, gingga ita. Nga ure andan anak ko.
kan balo Wala. Saan matalapad na kita kanyak? Ibilang ko nga anak ti anak mo. I love you, Dina. I love you, kunak. Kaasyan na kumamat ka na. Naunday panahon ti panag-aaram ko kan ka. Si kalaan ti babaya na kariknak iti kastoy. Isa jak nagaram iti sabali. Si kalatta ti kayat ko. Ay, may karimlakit di may ipatag mo ti anak ko kas anak mo. Di, sige. Aklunan ka, Andi. Hindi na. Promise. Oh, agkasarta ko man, hindi na. Diya ko nagkadkad pa yan nakikalay sa kanya, Andi. Ta nakita no kasano ti kinapasnak na nagdaton kanya. Nagkasar kami nga rod kat bayat ti panagdan nami ad-ada si Mingpat. Kat no kasano ti panang ipatag na kanyak, isumot ti panang ipatag na iti anak ko. Idi barupay ni Andi, ada idi ugali na amudi. Ngam idi nagasawa kamin, jak matten narik na day nga ugali na banag apag yamyaman naklaunay. Naglabas nga rod ti tawan, nadaan kami matten iti dua nga anak kankwana. Kaya't naragsak kami asa nga pamilya. Alakastan, tigayin mo, Dina. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose, pare ti script kaniti drama tigayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman akmanan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Hello gagayam na bara kablaaw pare titunggal may site tinaragsak nga oras kan aldaw yo amin nga wan labas. Welcome kayo manan nga agbuyak ken nagdangag iti kabarbaro a kapadasan ti may sakabsat dito'y drama aman ng biyanang dito'y YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti amin makablaaw mampay ni Michelle Shin dita Paris, Rodrigo Garcia dita Muñoz West, Rojas Isabela, Nelly Cortez ken Vicky Oribelo. Kastimanti ko na ni Kabsat Delpin sa Napudno Anagan. Dir manang biyanang, adabaak nga ulitid ko kat isutid idulwag. Nakunak ti kastata kayat ko ti tumulad kan kwa nang agbaak abaro, tangamin mabutengak iti responsibilidad. Iso ano mabalin, jak kayat agpamilya. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Oy, Usay, agsukat ka taing kaman arman ni Lourdes. Ha? Rugyan dakman ako na ako nanang. Apay kas karina ayat agaram. Ay naman no tawan maun, dandani 40 maun. Malakayan kan abaro. Apay kayat mo, ti may tulad kan ni Uncle mo Adilpen. Idol ko nga ron niyang Delpin nanang. Bye-bye amon ta asawa. Kita nyo man ti biyag ni Uncle kaw. At nagragsak mo't lata nga uri awan asawa na. When ngam sayang ti kinataer mo, no di mo iwaras ti pulim, anak ko. Kan kayat kumatan ti maadaan iti apo ko. Naimbagpay ka niyan ti Matilma, tadon dagiti apo ko na. Basta jak mga asawa nanang. Awan iti bokabularyo klay ta. Patpatyem ni nanang mau. May mayat ka na iti agbaak kaanakan. Awan problema. Nakita na ka. Strike inihuirak ta awan sausawer. Awan manglapod kanya kiti sa di naman nakayat ko apapanaan. Awan nga rod naragsak kayo mat anabaakan angkel. Kan may sa pakaibalunan ayat agbaak kat saan mat. Daita nga rod ka. Awan madagas na agbaak ka. May mayat kit di ako nakmanain. Sa tuladan nak. Unang kal, pilitin nak ni nanang nga agaram na mga sawa kanon. Hanggang, manjak. Jak kayat ti maadaan iti responsibilidad ang kal. Sugsug ka matalaklakayan. Di mo man sugsugan di ka anak am ngagbaak si Kadilpen. Imbis ang mga sawa saan, tadurdurog ang mga min ngagbaak. Ay namanang, kasano ko mga sawa kat awan mo't nobya na. Awan interes na nga agaram. When tadurdurog ang mga min ngagbaak. Imbis ang magdaan na kumamatan iti apo ko. Sapay simang pa ni Lourdes manipod abroad. Nabayag ija abroad, isa nagawid ta madanagan ka naw. Ang mga numabakitan abalasang.
Isungag birbiro kano iti pakyasawaan na. Apay, saan ang nagsapaw iti foreigner iti abroad? Pilipino sigurot kayat na ah. Di na kayat ti sabali alahay. Ni Jose kuma. Di na mo kayat ngarman. Di mo pilita no talaga adi na kaya. Awatam tigasat ti anak mo no talaga nga agbaak ti kayat na. Ay, sayang di kinagwapo na. Nagwapo pa'y magyam. Nagugwapo kan nagpipintas ko madagitag balin nga pukok to. Anyat mabalin mo nga no agbaak ti kayat na. No kayat mau di mangampun kay tagbalin nga apo kaom. No mabalin ti mangampun iti ibilang nga anak. Di mabalin mo't nga raw ti mangampun iti agbalin nga apo kaw. Nay, nagawid ka mo't gayam amaor ka anakan. Uwan angkan. Tabi na unat tinobyak nga agbirok iti agtrabaho iti balayda. No kasta, agpaaramid kayaw iti balay ka anakan. Balay tinobyak, angkel. Kurang namin ti agtrabaho. Isu nga umayak agsapol man dito lugar tayo, angkel. Siyak nga ingata. Mabalay. Napigsaak pa'y mat ngagtrabaho. Kaya't yu ay, angkel. Ba kayo karpintero kayo mat. Kayat ko tanay, awan makukwarta di taoy. Awan pagtrabahuan, tay madumot ti karpintero dito yung lugar tayo. Kinatap no mapadasak mamay ito madayaw. Sige nga rodangkan. Agluwas tayon to into no may alawas. Ang agsapulak pa'y iti maysa, wano dua. Padasam nga ibagakan ni kasinsin mo Jose. Padak nga awan trabaho na dayay. Wala niya. Hey, mapanak man nga agpaiso iti balayda. Dahito ti balo na matwalyam anak ko. Tay toothbrush mo amang ano malipatam. Uy nanang naalakon. Nay, agsingsingpot kayo iti papanan nyo Di kag barbartak ijay. Kat pagyanan nyo ijay ngay. Wano agistiin kayo iti pagtrabahuan nyo. Anda ka no agpapaabang iti per kwarto iti karuba da insan amor nanang. Dakkel aya abalay di aramidan nyo. Agbayag kayo nga ta ijay. Jak amor nanang. Mamuak to ano da kami ni Jay. Ay, sayang. Addan agar-aram kan ni Lourdes. Si kantumo ngamin. Amangan mo aklunan nanday jay. Ay katbayan nyo ano aklunan na tapno makiasawan. Si kakumangamin tinangaram kang kwana. Nobyam kumaitan. Agkasar kayo kuman. Saan man na kita ipabalon nyo kanyak nanang? Apay ay apilitan dak ang mga sawa kat jak nga rod kayat. Talaga siguro agasat ko ti agbaak nanang. Ala, angkel. Insan Jose. Agdiretso tayo na ijay pagabangan nyo. Ta na ipareserve ka nung tinobyak na ijay para kada kayo. Nawatiwat mo't gayam ti biyahe tayaw. Talaga kasta ti first timer, angkel. Ngamno agkarabiyahe kayon ton, kasla nagasidig to na. Ala, mapantay nga rodan tani, kayat kon tiagid da. Makabanog mo't gayam tiagbiyahe. Anyat makunayo dito pagabangan nyo, insan. Mayat insan. Iso na lang ta, medyo basay. Anusan yun, insan? Ta daytoy ngamin ti kalakaan na pagabangan dito eh. Nung nalawa ti kayat yo, ay dakdakkel mo't ati mabayadan. Ala, dahil ito latan insan. Sana bale, ta kompleto kayo iti kagawaan dito eh. Adda paglutuan nyo, plato, kanda dumapay. Naimbaglakit din ata, kompleto dahil ti kagawaan. Sapay awan binalon mi apaglutuan. Ang sa dino ngay dito, ti balay ti nobyam insan. Dayjay mano, makitam jay nalabasit ti bubong na abalay. Jay green ti gate na. Ijay mo't abay na, jay ipaaramid mi, abalay mi. Asidag mo't gayam dito insan. Okay, kaano kami nga rodamang rugi nga agtrabaho ngay? Inton bigatan, insan. Agina na kayo ita. Hello! Da kayo gayam ti kabarbaro a borders mi. Ay, wine, madam. Anyat nagnagan nyo ngay. Siyak ni Delpain. Siyak mo't ni Jose, madam. Agulitag kami. Wen ka no nga rod. Kasta ti imbaga ni Abor.
Kabagyan na kayo ka, no? Ay, wan, siyak gayam ni Enkarnasyon. Diyak kaya tinaariwawa borderan niya. Mamang, ada parcel mo. Ala, bayadan pa ilaang, anak ko. Nay, anak mo jay napintas abalasang, madam. Wan, kakaiso na nga anak ko. Konsolasyon mo, tinagan na. Encarnacion, ayan mo. Anak nito'y nanang. Nay, sino mo na dyan? Bakit nga madam? Nanang ko, ni Sean. Nay, Siyon, mahilig kayo tinagan nga dasyon na, madam. Si bibiyag pa'y gayam ti inayo, madam. Wen, puli mingamin ti ati dog tibiyag na. Iso nasuro ka na 90 titawan ni nanang ko. Si bibiyag pa'y lang. Agkakaro pa kayo mo't atalaw, madam. Talaga akasta, Encarnacion, ayan ba man ni konsolasyon. Sige, parawan kayo. Tainak man kita ang tipok-pok ka o jay inak. Smiling face mo na dyan, lady tayo, anya, uncle. Wait nga raw. Kasi na nga talata nga uray agong ungay, nakaisim nga talata kaanakan. Diyak amo, uncle. Hanggang agkakaingas da ataluan niya. Wait nga raw. Patinagan da agpapada. Hello anak ko, kumusta kay ditan ngay? Kumusta ti trabaho yaw? Mayat na lang. Ngamnay, pasensya kay pa'y lang tanay. Di kay pa'y mapawitan iti kwartayaw. Nagrigat ti agab-abang. Apay, agbayag kayo dita aya anak ko. Kaano amalpas yu ti trabaho yu dita syudad ngay? Dakkel ti aramidan mi abalay ti nobya ni insan amor na nang. Amang ano mabayagan kami ditaw eh. Kan numalpas mi ti balay da. Adda ka naman sa bali a pagtrabahuan mi a construction. Ay, kastaya. Una nang. Isa pasensyaan di kay pala mapawitan iti kwartayaw. Tanay. Agbayad kami pa iti abang may. Nala, sana balen. Di nakpagdanagan dito, itadamak kwartak. Ang apay, awan day opio aya. Di kay pa'y makaawed. Adamat ka di, hanggang masadot kami nga agawid kanyang kay. Agina na kami lang na. Nalangarod, agan-anad kayo akanayon dita, anak ko. Jose, kaanakan. Adaman nadlaw ka, itilan lady ta. Kanayon nakaakitain. Kasla kursonada na ka. Anya? Tilay bagbagayo mo dangkal. Da kayo ati kras na. Tapos aray padigwan na kayo iti masida. Siga ati kursonada na. Ang amam kaanakan. Napintas man ti agtrabaho dito isurad no adabukod mo abalay. Una angkal. Tapno awan paggastusan nga abang. Nagswerte na itad da balay na dito yan niya, uncle. Bagi taratan ati umapapal. Tawan mo't balay ta dito. Ada pamuspusan, tapno makabalay ta dito, kaanakan. Ha? Anya ko ma, uncle? Armam jelan lady ta. Anya? No armam na ijay. Sigurado nga klonen na ka. Nagtaer ka, kaanakan. Manjak. Limot nagtulag tayo, nga agbaak tayo. Ay, lipate mo na itatulagan ta kaanakan. Armam kit day ni Madam Encarnacion. Tasyak mo jay anak na ani Konsolasyon. Paliktad mo tangkal. Da kayo jay inaa, tasyak mo jay anak. Kasanaw no si katikayat jay ina. Di nakayat day jay. Nakarkaron adi na kay kayat jay anak na, uncle. Da kayo ajay ina, tasyak mo't jay anak. Sige. Kaano nga raw na rugyan ta ti agaram? Ay, no maasawa ta dagi jay. Adanton balay ta dito isyudad kaanakan. Saan la balay? Pagabangan pa'y Adadagos income ta, Jose.
Madam Encarnacion, sabong parakin ka. Ha? Eh, apay nga ikan nakitisabong, Delphin. Nagpintas ka nga, men. Kan nagseksi ka. Nagbanglaw ka, naglapsat ka. Sikabat, nangaw kagayam, Delphin. Saan nga ang angaw ti ibagbagak, madam? Agayatak ngamin ka. Anya? Sapay kumaata at danamnamakin ka, Encarnacion. Ah, sige, tapanunutok pa yan na imbag na ita. Tingiting, tirik na, tanarigat tiyag dardarasudos, Delphin. Awan ko mabalak ko ang makiasawan kat. Tangay adda ka anailawan na nagarmanin kanya. Ala, ikan na kiti panawan ko amang tingiting itirik na. Iti kasta kinatar mo, awang pailat nobyam. Kasla jackpot dyan, no say. Adan sama asawa mo. Adon sapay ti putot mo. Ay sus, patyanak ko mga konsolasyon. Awan pa'y nobyak since birth. Itaak lang nga agaram. Naimbag nga rod ata na'y kanak pa ititurad nga agaram. Ay ayatin ka ngamin at talaga konsolasyon. Ala, kasla ka babain mo. Nagtaer ka, Jose. Kat nagpintas ka mo't Agbagay ta. Isu nga aklunan na ko, please. Ala, di nakdagdagan ang mga klon kang ka, Jose. Agpanunot akpay mat, Kan damagak pa'y kani mamang kono kayat na makiin na yatak ka. Apay adamagan pa lang kat adamot kan bukod mo apanunot. Basta damagak pa'y kang kwana, Jose. Kano kayat na, di sige, aklunan kanton. Ngamno di na kayat, pasensya kan. No kasta, agar-aram kada kayo ni Tata Delphin, mamang. Wan, anak ko. Kat, damagak man kan ka, no, kayat mo ang makiasawa ak manan. Akat, ada kayo dayta, mamang. Adamot damagak kada kayo. Ha? Anya dayta, anak ko. Kaya't yung kadi makinayatak ka ni Jose. Nagaram ngamin kanyak. Kat mariknak mo't nga adda pa naghayat ko gangkwana, mamang. Sa bagay, no makiasawa ak manan, kasanukan, awan tun kadkaduam. Iso wanan palubusan kan ang makiinay at konsolasyon. Tapno, addan to kadkaduam inton asawaan na kon ni Delphin. Taplano kon nga klonan iti kabitan na panawan. Uncle, inaklon na ko ni konsolasyon. Talaga? Ay, uray sak Jose. Inaklon na matay ni Encarnacion. Aya, ay, mayat nga rod ano kasta, Uncle? Ano, naggidan ta nga inaklon da nga gina. No, ada ko mapay abiyag ni Lulom akat armen namat jay kabakitan. ay, nakan, saan taon nga agabang? Wan nga rod, Uncle, naghasap ta, saan data pinarigat dagi dyan nga gina. Hanggang, di datan to nga ta pagabangan na, Uncle. Apay ko mapagabangan data, karelasyon ta nga rod idan. Ikasartakit di ko maidan tapno dakdakkel ti karbengan tay ti sanikwada no bilang laang. Unang awan met kwartata apang kasarta kadakwada, Uncle. Ay, oresanan ta sagana. Basta agpakasarta yung latan. Bayam, tay bagak tunay ta kani Encarnacion. Insan, di kay mat imay nagtrabaho, di kalman. Ay, kwa? Si madot kami, insan. Saan kami nagtrabaho kani Uncle? Anya? Apay ngay? Basta, agina na kami pa, insan. Sumapol kayo pala iti kasukat mi nagtrabaho. Apanan nyo ako na yaw, Encarnacion.
Agawid kami ijay balay da Delpin akaayan-ayat ko, nanang. Kat ni konsolasyon ngay, ikuyog mau. Wala. Tasumurot matan ken ni Jose at nobyo na. Di panawan dak dituyan ngagmay-may siya. Apay nga minanakiayan na yat kayo pailan. Pati di anak mau. Apay nga intulok mo nakirelasyon kat among mat nga. Ay, di kayon sumana o nanang. No kayat yu ti sumurot, agim paki kayo matan. Taikuyog da kayo. Saanan? Nagbati akaw. Masadutak ngagbiyahe. No kasta, at dan nobyam, anak ko. Wala nang. Kadwak na rudan ang nagawin. Ni konsolasyon. Naimbag nga oras yun, nana. Ay, kasta mo, balasang ko. Malala, agina na kayo pa'y Taynak mangisagana iti merienda. Ay, kinala at nakanak ko. Ada magayam nobya mon. Nagsaya atay. Ala, jak na ala di agas ko, Jose. Ada di may sa abag ko. Nabati di may sa abag. Anya nga agas aya konsolasyon. Amangan no aday dulduli ni nanang ko. Ala, ay kasano day to yun. Masapol ang makatumarak iti agas ko. Sa bali ngamin nga agas dagijay. Apay, anyat ag-agasam aya, darling. Kwa. Diyay man kisiw ko. Adda ngamin sakit ko kisiw. Masapol ajak langanan tagtumari ti agas ko. Anya? Agkasartan inkarnasyon. Oray awan saganan basta makakasarta. Ay, kayat ko, Pagkaragsakak ano kayat nak nga ikalay sa Delpin. Mabitlaan. Ninanang ko ti umawawag. Hello, nanang! Hello, inkarnasyon! Agawid kayo! Taday, adaman dagijay tagabangkaw! Alahan da kano ti balayan! Anya? Baybayan yun alaan dan. Makaumamot na kita tao. Kadi awan pag naadan dayon! Katanya nga rod. Talaga akasta. Katsak ngay! Papanak ngayon anak ko! Ala. Taumay da kayo sukunin dita. Kunak ngamin na sumurot kayo kada kami. Sige. Agimpaki kayo. Taumay da kayo sukunin. Bye. Anya di ko nam nga alaan da inkarnasyon. Jay balay mi. Nakautang ak ngamin ni tidakalagatad. Kat in collateral ko, jay balay mi. Nagporsyento ni tidakal jay utang ko ta. Diyak nakabaybayad, apulos. Iso baybay ako na. Ay, no kasta. Ay, pag naadan yung arudan nga, no alaan dan ti balayaw. Kat dito'y balay mo, Delpin. Sana bale, tagasawa tanton. Inaksukunan ni nanang ko, takaasimat. Ang naadmat na dito'y balay mo, anya. Sana bale kan ni konsolasyon nga anak ko, taadan ijay balay da Jose. Nakasiguradon iti pag naadan. Anggal, nana inkarnasyon, ni konsolasyon, in kay kitaan. Abay ti anak ko! Agkis-kisiw na. Jak amo ti aramidag. Ana! Ay sus! Amang ano nalipatan na tinagtumari ti agas na! Nalipatan na kanong amin ti agas na ijibalayaw na. Ala. Hintay kitaan nga rin ti anak ko. Ay na! Agigidanan ti problema. Sina ako na inkarnasyon ka anakan. Apay nga yang kal? Saan na? Awan pag naadanda no sinaan niyaw. Sapay planok matan ti makisina kan di konsolasyon. Awan matan tay balay na ijay syudad. Imbayad na iti utang na. Nadismayaak. Ay, oresyak nga ron. Jak met ammo nga dagayam sakit ni konsolasyon. Nadismayaak matan kan? Ay, saan? Di ka madismaya. Bayam asyak laang ti madismaya, Jose.
Di mo sinsinaan ni Konsolasyon. Oray ta napintas. Ija ito balayaw ti pag naadanda at alaw. Tanay, sina ako ni Encarnacion. Uy, sana angkal. Ija balayaw ti pag naadanda at alaw. Ta sina ako ni Konsolasyon. Kaasi damot na awan pag naadanda. Tulungan nyo ida, angkal. Apay asyak ngay. Si kakit di Nalawlawa mo't na di balayaw apag naadanda. Itayak paya dum-dum nga giti saritaan niyo. Husay, Delpin. Ha? Apaya kasta kayaw. Kalpasan na maalayo ti kay kayayaw. Kasta taramidan yaw. Kwa, apong, Kaya't yaw ti magamudan. ha? Bumlad dagita tiyan yun no kaskasanaw. Ay di kaya gararamid. Di yu paglulukwan dagita gina. Tasyak ti makalaban yaw. Jak nagbinulan, Jose. Masikugak samot dun. Anya? Kasanungay, agkasarta ka din? Kwa, saan pa'y? Apay, desidido kan aya, makiasawa kan niya. Di kan agbabaway. Ni, apay ko mga agbabawi akat ay ayatin ka nga ron. Kan masikugak pa yan. Kat no sa dutak, awan trabaho, nakurapayak. Di ka maupay kan niya. Kan mo di ak no naduma. Adda chimpo ana ungetak. Kan siloso ak. Agkabilak pa'y ano agimunak. Awan matirumbang apagimunam kanyak, tasi ka lang ti love ko. Awan na pintas sa masakbayam iti denak konsolasyon. Istambayak. Kat agagat ka ngamin tapno pumintas tumot ti biyag ta. Basta awan pa kaupayakan ka, Jose. Ay, anyamot ti kasti alutan. Nagapgad. Agsinatan Encarnacion. Anya ana apgad. Nagbasito pa'y tinyasin ko. Kanji kinupin mo abadok itay. Pinaglalaok mo mat. Agsinatan. Duraban na ko nam, kaduraban kan Delpin. Amok ngagbirbiro kalaangan iti wagas apang isinaam kanya. Ngem di nak mapapanaw dito oy. Ta, awan sa bali apag naidan mi. Ano sanda kami Kunam ngay kasarnak sa ita, sinaanak. Naglalay ngamon ngay. Kaslaawan na aramida ka nasaya at kin ka. Nagnaid ka mo't idi, jay balay ko iti libre, ha? Tasaan kayo pinagabang iti dua bulan ni day? Ala, magantayo kit din. Awan day ta sina-sina nga ibagbagam. Surutun kan tumot lang iti uray sa di numan napapanam. Awan nga rod naramidan mi kan ni ulitag ko no di tinangawat, iti gasat mi. Tinaripatuklatan ti asawa. Nagpursigi ka nagtrabaho, tapnada pang biyag ko iti pamilya. Alakastan, tigayam mo, Delpin. Alagagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Inyarnos parity script kaniti drama tigayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Hello gagayam, pakaragsakan launay ti gayam yo, ti kadayo akanayon amang subsubaybay kadagiti drama tayo, ama ng biyanang ken biag ti tao. A drama. Kaya't salamat kada kayo amin ngawan labas. Welcome kayo kanayon nga dengeg ka nagbuya dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod man nga rod kini Cubs at Kayla sa napod na nagan tintay drama. Ngam sakbay na makablawa mampay da Beng Sagun dita Green Park Village Kainta Rizal, Vilma de la Cruz dita Payaw, ken Jonathan Willie. Kastoy man ti kuna ni Cubs at Kayla. Dear manang biyanang, may papan iti kabsat ko, siya kan iti nagbalina, nobya na ti pagtarayan to'y kapadasa. Napintas kan nasingpet ti nobya ni manong ko, iso analaka anaya si dagtiriknak kan kwa kas ipag ko. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay.
Kaila, bumangon ka ditan Aldawon, kalabaanan dagiti mureng mo. Agbuutan dagiti kawas mo, tadi mo ngamin siguden alabaan. Masadutang aglabananang, inton bigaton. Bigat ka abigat, madadaalan dagiti kawas mo. Urnungam tumat ti mureng mo, bimalbalasangan ka akasta. Inton bigaton, promise. Maturog akpay tani napuyatan ak, nasakit ti ulok. Kasano adi ka mapuyatan, kat day tamat lag cellphone nga minter aramidam, nga oray 10 orasan ti rabi eh. Ala, bumangon kan, tatulungan nakman mat nga rod nga agdalos, taday, narugrugit to'y balay. Nagbasit lang nga rodan, narugit pa'y. Awan pa'y serbim nga agbatbati dito'y balay, di ka mat agdalos. Anya kayo matan? Bigbigat manan nga agsersermon kayo. Kasano kat kasta ka mat, di mo ammo ti makitinulong dito'y balay. Ibakbakit mo ti kasta galad mo kaila. Nanang, ipasyar ko tinubyak dito balay inton malam. Anya, ay sus, sapay nagrugit to'y balay. Dintumot makadalos di kabsat mo. Jay laagil ilad ter aramidan na. Ala, di kay ka di agaburido manen. Siyak tagdalos nanang, di kay matanagan. Ay na, si kapay ngagtrab-trabaho tagdalos mo. Diyak lang amin nasangot ti nagdalos iti napalabas nga al daw. Busy ak iti trabaho. Ngamit ata day off ko, agdalosa. Malangaro tatulungan ka anak ko. Day, apanaman ang ibiyang. Di ta istorman ka bagais. Inak gumatang iti sabon na paglaba. Talabaak man dagitay nagmumurang apigad ijay balay. Apay nga may na di mo baunan, jay babae nga anak mo. Mamin anumot nga ibaon ko. Mabanugak pa yun amang ibabaon. Ngam awan mo't denggan na. Agdumada iti ugalikin ni Manong na. Naimbag ni Ray taalis to nga agdalos ijay balay. Baliktad, mate. Imbes na nila'y katagdalos tayo sa ti babae. Saan ama nagdalos day jay akaanakam kabagays. Iso apasaray agungetak tamasurunak mo't no daduma. Ultimo aginaw kasadot na. Ayun na yan. Awa na ano kasta na akanayaw. Saan ngagprogreso ti biyak na. Nagdagam nga may ngagsapol iti trabaho na. Lukas ta sadot gayam ngagtrabaho iti unag tibalay. Ay na mapudpud ti dila ken bibig ko amang dagdag ken kwa na. Ngamawan lat at idenggen na kabagays. Iso abay-bay ako. Agbaliw tulak ta no kay kayat na. Ala, sumrekan Irene. Pasensya amon to'y nanumo abalay may ta basit lang. Saan a mansyon? Si kakit di mat. Uray mat da kami. Basit la jay balay mi. Ang damat ka duwa masimang put manong. Wan kaila, iso ti bagbagakan ka anobyak ni Irene. Irene, ni kaila, kapsat ko. Naimbag nga oras mo kayla. Ay, kastamat kan ka Irene. Jack lang pagaro. Napintas gayam tinobya ti kabsat ko Kat siyempre nalaing agpili to'y kabsat mo kunamsa. Wang nga rod manong. Ay, mabitlang Inak mangisagana iti merienda. Tapag merienda, antaman tinapintas sa nobya. Sino tinagluto, Ray? Nimot kaila na lang. Si Mrumad. Gimagat mo't itangal daw. Linabaan na pa yan, nagitay nagado amurang na. Kan naglinis dito'y kusina. Dinalusan na amin, pati sirok ti lababo. Day, itaman pa'y. Apay nga ta. Anyat naknakan na. Apay akong di gagat ita. Ay, parang kunak, babain iti nobyak na nang. Kan nadlaw ko nagustuhan na ni Irene nga agbalin nga ipag. Takas taon na pa nangasikaso na itay. Kasta aya, ay katmayat nga rod apay, talaga ka di akap-kap na kamon jay nobya manakaw. Dayjayan ti pakasaram. Una nang. Karagi tinagbalin ang nobyak nga ex ko itan. Ni Irene lang tinakarik na aki tinagpaydo mga ayak. Iso ti arapaap ko ngagbalin nga ina dahil agbalin to nga anak ko. Ay, makambuka nga rod anak ko.
Nasaya at matngarod no mga asawa kan, tanay. Mapanan titawan. Nasingpot lakit ni Jane Opiam. Awan problema, anak ko. Talaga nasingpot ni Irene nanang. Nasingpot lang aro din, napintas pa ay. No manugot ka Irene, tulagan tayong tikasarta. Ha? Sika man, Ray. Tano siya? Nabukilan ti pangadang ko ang makikalay sa ken ka iti uray anyang oras. Ngamin, ay ayatin ka unay. Kastakmat ka. Sikat ya arapaap kong asawaan. Ngamin, adda amin kan ka nagitisap sa pulak iti may sa babae. Ha? Mabit lang nga rin. Umawawag ti kapsat ka. Hello, Kayla ha? Hello, Manong! Di kay kadagawin iti nobyam ita dito balay? Ha? Apay ka di? Ay, kwa. Awan, nadamag ko lang nga. Tagagawid kayo agluto ak manan iti mamerienda. Kay naima sa masida. Ha? O sige, agawid kami no madamdama, ading ka. O sige nga rod agluto ak iti puto ken pansit. Sige, makamu ka, Kayla. Bye. Agawid ta no madamdama iti palay. Tagluto ka no ti kapsat ko iti merienda ken masida, Irene. Amom, kaya't kumanti ugali di kapsat mo. Nagsingpwet kan naasikaso kanya. Uwan tanasingpet kamot ngamin. Iso kayat nakangagbalin nga ipag. Sigurado, agkaalaan kay nga agipag no kaskasano. O ala, ituloy yo ka ni Kayla ti agmerienda, Irene. Tenak man nag-shower biit. Sige lang, Ray. Kayla, makamu ka pala ka ni ipagtubi ma. Wan Manong! Adto pa iti pansit, Irene. Di ka ko magbabainuan. Ipagpabalay mo. Adto pa iti drinks mo. Mabit lang ha. Karga aktibasom. Ala, siya kon kayla. Ha? Nakababain pa'y kit din kan ka. Itay-pay lang as-ikaswan na. Awan mo't sabsabali. Tagbalin kanto nga ipag ko. Iso di ka ko magbabain. Ipag Irene. Ipag ko na ako nata di tanto malat turong na. Agyaman unay kan ka, ipagkayla. Nagsingpot ka. Nagasatak. Takas kan ka ti agbalin nga ipag ko. Kaaduan ngamin nga amamok na ikamang. Ket saan da akaalaan dagiti ipag. Wano katugangan da. Nadlaw ko nga na nasingpot ka, Irene. Iso ang magustuhan ka launay nga agbalin nga ipag. Nanang, agnaudan dito balay ni Irene. Ha? Apay, agdan na kayaw, adi kay pa'y nagkasar. Ada yung amin ni Jibalayda. Mabanugak nagbiyahe no kasya sarong karak i Jibalayda. Nangrona no aggapo akiti trabaho. Agad, adakada kayo Agam na sa isaya at siguro, nutulagan tayon ti kalay sayaw, Ray. Takas tamo lang agkuy-kuyog kayo. Una nang, pagsasaritaan tayo di kasarmay. Hanggang saan kumapay nga ita. Ta nayunak pa iti urnong ko. Amangan ngamin no agkurang. Kat mabalin mo't atulagan tayon ti kasaryo. Para inton umay atawon no isaw. Tinapatag, matulagan ti panagsimpayo, anak ko. Kayla, inak agtrabahon. Makamu kayo niti balay ha. Agluto kayo to niti pangaldawan nyo. Ta mapan kanong bataglako ni nanang iti palengke. Wen Manong, di ka madanagan. Tsak baybay antinobyam. Ilutwak iti naimas asidaan. Adu mo iti may luto jerep. Di mo ruwaman nga agsenyorita ni Irene. Ta jak kayat ti kasta. Agtinulong kayo. Ay na, baybay am kadila ang ag-relax dito balay Manong. Uri agil iladlat aramiden na. Awan problema kanya. O sige nga ron, mapanakon. Tanay, aldawan. Ang mga numatrapik ka kat maladawak iti trabaho. Irene, nakaluto akon. Mangantan. Nagtimpla ak matan iti justa. Ala, apay adinak inayaban. Tadwata kumaan nagluto, kayla. Saanen? Jacket na mabanog ka. Kan, amangan no madadaal tapintas mo nagtrabaho ka. Mamin anumot lati agluto nga Basta jacket nga agbanog ka, Irene. Ti kayat ko, agbalin ka prinsesa dito'y balay mi. Agyaman na kayla. Nakasingsingpot ka gayam nga ipagtubi. Nagasatak,
takaskan ka ti agbalin to nga ipag ko. Gaputamok mo nasingpet ka, Irene. Numadlaw ko nasingpet ti tao kanyak. Siyempre nasingpet akmat. Angam no suwapang kanyak ay. Nakarkaro pa ti suwapang ko ah. Anya? Mala, manganta nga rudan kayla. Umay ka Irene, tay turog tapay. Mayat nga minti maturog no kalkalpas anangan kat. Uray ta nakapalpata matan. Ha? Ay, wala kayla. Makikaida akon andito sila diyo ni Manong ko niya. Kaya't ko nga minti adda kadwa na maturog no kastoy nga aldaw. Tano maminsan, kasla mabangbangungot no kwa. Sige, agigda kalat na. Awan mat dakas na. Agpada tamat a babae. Kawan mat. Maragsakan ak nga ron, tanagbalintan ak close iti tunggal maysa, ipagtubi. Wen nga ron, nagasatak a talaga. Tanasingpot nagbalinto nga ipag ko. Mala, maturog tangarudan, Irene. Napananda ay rin kan kayla anak kaw. Awan da manan dito'y balay. Napanday di plaza na nang. Anda ka no mapandagatangan. Amangan no marabyan da manan asumangpot. Basta rumorda, marabyan da. No sa dino lang at ati papananda. Wagwagan ti ayo yang dagijadwa na nang. Mayat mati kukuyo gandaan niya. Very close damutan iti tunggal maysa. Un nga ron, ba nagapakaragsakak, ta agkaalaan da nga agipag. Agkatunusan da. Ken addan adlaw ko kini ading mo. Manipod addan ni Irene dito'y balay. Kas lagi magat nga agdalos-dalos ken aglaba. Pati agluto ken aginaw. Mabain siguro kan ipag na nang. Kat kasanaw, tulagan tayon ati kasaryo ken ni Irene. Tani agdandan na kayon. Wala nang. Kastamat lang kung matibagak ka na kayo. Ala, pagsasaritaan tayo nga rodan ti kalay sama itinobya. Ay, no kasta? Agkasar kayon, Manong? Wen, kaila, tapno malpasin. Kan tapno agbalinan na legal ti panagdanami ka ni ipag mo. Di kanto nga taagbabawi amang ikasar ka ni Irene, Manong. Anda nga minadlaw ko amadi nga ugali na kat. Ha? Di mula ko man sasawan kan kwa na daytoy Manong. Ngam, nadlaw ko nga daw ugali na ama naging bubukod. Anya? Kan saan la day ta? Nalaka maawis da atensyon na no makakita iti gwapo. Anya? Ay, panagkunak Manong, agbabawi kanto no ni Irene ti maasawam. Iso ati makunak kat uray saan sapay ti kasar. Nasingpot mo't ginobyak ti kunak ading ka. Ay sus, pudno ano biyam. Ngam amangan no mas amamok ti ugali na ngam sika. Kada kami ti kanayon nga agkuykuyog. Pasaray matiliwak pa nga agbuy-buya iti matsyudan sa iti cellphone na. Anya? Iso adi kag darasudos amang ikasarkan kwa na Manong. Amangan no aglalakin to kiti. Narigatan. Apay, desidido ka na makikalay sa kani Manong ko, Irene? Katun akayla. May mayat matlang no kasar kamin. Ngam adadi mo ang mga ugali ni Manong ko. Ha? Para kadatalaang daytoy awan. Di mo ibagbagakin ni Manong ko nga imbagakin ka. Ha? Anya dayta? Ay, agkari ka pa di mo ibagbagakin ni Manong ko Ha? Sige, wan. Jak ibagbaga, promise. Adda nga min ugali ni Manong ko adi mo amo. Nalaing agimon day chay. Anya? Siyempre, di mo pa'y unay madlaw ita. Ngam ay na, grabe ti kinasiluso na. Agkabil pa'y day jay ano sumruti kinaman ng imon na. Gano makainom ti kabsat ko. Agwala, kumarit, agdadali ti kagawaan. Anya? Kastaya. Ni, jak amo dayta Jak pa'y ngamin nakita na ginom ti kabsat mo. Wan atalikliklikan na ti arak, tamo na ti stel na no nabartukan. Isungag panunot ka na imbag Irene. No siyak ti sika, liklikam laangan ti kabsat ko. Sapay imanugot ako na pagsasaritaan tayon ti kasarmi. No kayat mo, umadayo tapay laang.
Tapno maliklikam ni manong ko. Kaya't ka nga ilisi iti mabalin na pakaisagmakam Irene. Nadlaw ko nga minti kinasingput mo. Iso nga isaksakit ka. Ay sus, sayang ti masakbayam no kas ka ni manong ko ti pagsagmakam. Kayla? No kayat mo, agbakasyon tapaylaan. Agpakada ta iti kabsat ko. Ibagatang agbakasyon ta iti sumagmamanong aldaw. Kwa? Alan, urag sublitan tumalang, ano kaskasano? Basta agbakasyon ta iti uray makalawas. Mapantay iti lugar ti maysa kadag iti gayem ko. Libre ti panagnaad tayo jay. Tanasingput day jay gayem ko. Sa dino, ti pagbakasyonan niyaw. Ijay lugar ka no tigayim ni Kayla, Ray. Di ka madanagan, Manong. Jak baybayan ni Irene ijay. Ipapas mi pa'y tagpasyar, tasan kayo pa nagkasar, Manong. No may kasarmon ni Irene ay, sigurado asaan na makarwar. Nang runan wag sikugan. Nga lang ron. Basta agawid kayo adagos Di kayo agbaybay agit ipaparan niyaw. Magustuhan ka di matlaang dito ang lugar, Irene? Wan, presko ti angin dito eh. Kan asidag iti baybay. Kasla nagmayatag na dito eh. Mabalin mo't no kayat mo. Dito itan nga agnaed. Adamot pagyananta dito iti libre. Ha? Ala, agidatan ta maturog tan, Irene. Sige, ay na. Kasla nagmayat ti maturog. Presko ti angin no nakalukat ti tawa. Ala, dumandun ka nga ro dito abay ko, Irene. Ay, malaminak mo dun. Agin narakop taman. Ha? Umay ka, Irene. Ay, nagbanglukan. Nagirot mo ti panangarakop mo kanya kun Kayla. I love you, Ipag. Ay, stay. Irene. Ha? Anya nga I love you date na Kayla. Ay, iba't anak man. Diyak makaangas. Nagirot ti panangarakop mo kanya. Ay, sorry, Irene, nabayagan agayatakan ka. Ha? Anya ka din date ang ibagbagam Kayla. Basta ay ayatan ka. Jack itulok ang maikasar na katikabsat ko. Shakti para kan ka, Irene. Ha? No kasta. Lakyan ka, Kayla. Ay, kababain man nga klunan ngam. Day tatipod no. Lalaki tirik na, Irene. Kat sorry si katinakarik na kiti kastoy. Sapay ko mata maayat nakmat. Kayla. Apay nga, awan batan dagi jay dua anak ko. Ay anda ka nun. Apay adida mo la agawi dun. Dahil tangarot ti pakariribokak nanang. Namin, jak makontak ida. Naka-offline da ngagpadpada. Jak makontak ti numero da. Nay, apayan nga eh. Ay makapadaan agmat dagi jay atat tao. Jak makaid na nanang. Jak amo ti pang surutak kadakwada. Ti kamalik. Jak dinamag no sa dino a lugar tinaparanda. Ala, sapay ko mata na saya at ti kasasaad da. No sa dino man ti ayan dayta. Ray, apayan. Anyat mapaspasamakan ka. Apay nga intupak mo ti cellphone mo di talamisaan. Dagiti awanan bain. Apay. Kita nyo ti post dyan akyo nanang. Abday ta. Ha? Dakay lakan ay rin. Agin inarakop da. Kat adapay ladawan da anagin nakag. Na, hanya ti kayat asawan da ita. Apay kasta. Lakyan ni Kayla nanang. Kat inagaw nan ginobyak kanyak. Anya. Hello, Nanang. Hello, Kayla. Ayan yon. Apay, awanan plano yung agawid. Kanapay akas jay timpopos mo iti FB. Agsangsang iti kapsat mo. Pakibagaman ka ni Manong, Nanang. Sorry. Ngam, agin inayat kami ka ni Irene. Saan ang nasaya at day tangar aramitin nyo anak ko? Agawid kayo kiden. Isoblim ni Irene kini manong mo. Saan, Nanang? Saan na nakayat ni Irene ni Manong Ray? Siya ka nun, tayayatan na. Anya? Anya ka din day tangar aramida, manak ko. Sorry, Nanang. Nabayagan nga inlimad ko dahito akin na tao. Itaak lang amin anay kan ititurad amang ipod no iti amin. Sapay ko matamawatan da.
Wan, maawatak no anya man ti kinataom. Ngam ti panangagaw mo itinobya ti kabsat mo ti jak maawatan. Jak kayat nga aga pa kayo nga agkabsat. Iso apang nga asimanak ko. Agawid kayon. Una nang, agawid kaming tumatlaang. Ngam saan pa ilang nga ita? Narabyan ka manan asimang putay rin. Nagkapam ka diya talaga. Ijay nga rod balay ti gayem ko. Ibaga man tagpaiso kanyak. Adda lalaki man niya. Wan! Adda lalaki! Anya? Makauma ti kasta ngay bagbagam. Manipod nagdanata. Managatap kan. Managimon ka. Nga uray awan mo't madi nga aramidat. Iso a pinaypaysok man laangan. Anya? Awanan kay tibain. Di nakabilan tamasikugak. Ha? Dakis ka itinobyok no dangranak. Adda di tarwar ti boyfriend ko. Umay ko laalaan dagiti kawas ko, tapumanaw akon. Sumurot akon itinobyok, taagkasar kamin. Anya? Naimbagmantan agawid kamutlangan kayla. Manong pakawanan na ko ma. Nagbasulakan ka. Sorry. Kanya tinagbasulakin ka. Apay anaramid mo ti kastoy kanya ka. Awan basol mo, Manong. Siyang tinagbasol. Lumawanan. Nagsina kamin ka ni Irene ta nakiasawa ni ti Sabali. Anya? Pinanawan nak, Manong. Si Moro tan iti lalaki anak kasi kukungkuana. Anya? Sorry talaga, Manong. Sabay ko mata mapakawan nak. Pagbabawyak tigas diyang inaramid ko. Nabayag panawan sa kami naging okay iti kabsat ko. Inanusak nga inuray ti panang pakawan na kanyak kat naragsakak, ta nagsublimat lang ti sigo dalin nangan ming agkabsat. No malagip ko tinapalabas, mababae na kiti kabsat ko, ta naramid ko tinang traidor kankwana ngam nagbabawya kon day chay. Kat itada matan trabaho kat nangasawa matan ni manong ko, kat adan dua nga anak na. Kat siyak single akpay lang aging gaita. Alakastan, bigay mo, Kayla. Alaga gayam, di tan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos para iti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Ipapaimot lang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.